Selge. Siis ma pean need eelmised videod YouTube'i panema, sest et selle linkiga kahjuks ei tööta see asi. Aga ma Okei, jah. tegelen selle asjaga. Okei, jah. Nii. Tuli ruutuline pind ette, jah? Jaa. Selge, väga hea. Nii, mis teemat me nüüd edasi vaatame? Ma mõtlesin näiteks jadasid. Selge, vaatame jadasid. Kuidas teil jada valemitega lugu on? On teil need meeles? Jaa, enam-vähem küll, jah. Selge, no nii, siis pole häda. Kõigepealt siis meil on kahte liiki jadad põhimõtteliselt, mida me siin vaatame. Jaa. Hakkame siis pihta, kõigepealt on aritmeetiline jada. Jah. Ja võtta aritmeetilise jadaga on siis lugu niimoodi, et kuidas me teda üldse ära tunneme nende teiste jadade seas. Ma panen siia mõned jadad nüüd kirja, näiteks. No jada on üks järjestatud arvu hulk, eks ole, mille koostamisel on tavaliselt siis mingisugune reegel. Nii. Ja see jada on siis tavaliselt ka lõpmatu, eks ole. Nii. Noh, nüüd võtame sellise. Ja siis ma panen ühe veel. Noh, aitab nüüd kolmest ei saa kui küll. Nii, kui me nüüd hakkame vaatama, kas me märkame selle esimese jada puhul mingisugust seaduspärasust, et kuidas need liikmed on nagu saadud, et kas siin tundub ja kas siin paistab välja mingi reegel, kui te vaatate. Ei. No jah, need arvud ma tõesti kirjutasin täiesti suvaliselt, eks ole. Nii, et see esimene jada ei ole siis aritmeetiline jada, sest aritmeetilise jada puhul peab olema kahe järjestikuse liikme vahe kogu aeg üks ja sama. Jaa. No vaatame. Kolm on siin. Siin on jaa, just nimelt. Siin on kogu aeg kolm juurde liidetud. Ja siin vaadake, siin ei ole. Siin on pandud 6 juurde, aga siin on pandud 12 juurde, siin 24. Aga te märkate üht-teist asja. Jaa, siin on korrutatud. Jaa, siin on kõik kogu aeg korrutatud kahega. Ja kui liidetakse kogu aeg juurde üks ja sama arv, vaat siis räägitakse, et tegemist on aritmeetilise jadaga. See on siis aritmeetiline jada. Ja kui korrutatakse järjest kogu aeg ühe sama arvuga, siis saadakse geomeetrine jada. See on selline, noh, ütleme lihtsustatult räägitud asi, et kuidas siis niimoodi me saame nüüd kindlaks teha, et kas jada on üks või teine. Nüüd aritmeetilise jada korral. Me peame siis teadma mõningaid valemeid. Ma vahel panen ühe jada jälle siia kirja. Näiteks 4 ja 7, 10, 13, 16 ja noh, aitab küll, eks ole, siis edasi tulevad juba liikmed siit. Me paneme tähele, et see vahe on kogu aeg 3, jah? Nii, vahe on 3. Seda esimest jada liiget me tähistame A1-ga. No siis teine liige on A2, A3, A4, A5, no ja need asja. Ja nüüd ennis liige. Vaat nüüd on siis tuleb üks valem, seda nimetakse üldliikme valemiks A-indeksiga N on. A1 plus N miinus 1 korda T. Ja nüüd kohe räägin, mida me selle valemiga peale hakkame. Vaat selle valemiga me saame sellest arvujadast leida ükskõik missuguse liikme. Näiteks oletame, et meil on mingil põhjusel vaja näiteks kätte saada 10. liige. Siis ma panen enni asemele 10. Ja arvutan välja A10, 10. liige on A1. A1 on 4. Plus nüüd, kuna n on 10, siis ma võtan 10 lahutada, 1 on 9, 9 korda jada vahe, aga vahe on meil 3. Nii,
Arvutame ära, saame 27 ja 4 juurde on 31. Nii et selle jada 10. Liige on 31. Ja. Ja nüüd, kui me tahame näiteks teada, et aga kuidas siis see jada üldliige siis niimoodi üldse avaldub, vaat siis me teemegi niimoodi, et asendame A ühe ära ja D ära. Ja kustutan vähepeal selle eelmise rea siit ära, seda meil 10. Liiget meil pole vaja. Et kui nüüd on antud arvu jada ja öeldakse, et koostage üldliikme valem. No siis me teeme niimoodi. A indeksi ka enne on. A ühe asemele kirjutan 4. N jätan alles ja tuleb N miinus 1 korda jada vahe. Jada vahe on 3. Ja ma saan 4 pluss. Siit tuleb 3 enni. Ja lahutada 3. Ja nüüd, kui ma siit teen selle asja korda, siis ma saan valemi 3 enni pluss 1. Vaat see 3 enni pluss 1 ongi mul siis selle jada üldliikme olem. Ja niimoodi selle valemi abil ma saan siis leida. No tõesti, kui n on 10, ma panengi siia n on 10, tuleb 30 ja pluss 1 ja mul teeb see eelmine keeruline arvutus tegemata, mis ma siin enne tegin. Sajasliige. No, sajasliige. Panen siia enne ja see on 100. Ma saan 301. Nüüd selle sama valemiga saab ka kontrollida, et kas mingisugune arv on selles jadas. Ja näiteks me tahame kontrollida, et kas selles jadas, mis siin on antud, kas selles jadas on arv 2021. On ta või ei ole? No selge on see, et me ei saa niiviisi teha, et me hakkame kõiki jada liikmed järjest välja kirjutama. No see füüsiliselt ei ole võimalik, on ju nii. Aga me teeme siis kavalamalt. Me paneme selle, oletame, et ta on. Me paneme selle A-indeksiga enni asemele selle 2021. Nii, 2021 on 3 enni liita 1. Ja nüüd me teeme siis niimoodi. Me viime selle ühe üle ja vaatame. Ja ma vahetan ära ka võrduse pooled siis. Siis ma saan, et 3 enni on. Ja kui ma selle ühe viin üle, ta läheb ju miinusmärgiga, eks olla? Siis jääb mul alles 2020. Ja. Nii, 2020. Ja nüüd, kui ma selle 2020 jagan 3-ga, siis vaatame. Meil peab tulema naturaalarv, meil peab tulema täisarv. Ja kui meil ei tule, siis on meil vastus kohe teada. Kui tuleb, on ka vastus teada. Nii et mõlemal juhul on vastus teada. 2002. Aga see tuleb 673 1 kolmandik. Jah. Aga see ütleb meile kohe ära, et see arv selles jadas ei ole. Jah. Sellepärast, et see N peab olema naturaalarv. N näitab, mitmes liige jadas on, aga see asukoht jadas, no see saab olla ju ainult täisarv. Esimene liige, teine liige, ei saa olla 2,5 liige, eks ole? Nii, see, mida me nüüd siin kasutasime siis, see valema, millele ma teen nüüd raami ümber ka, see on meil siis aritmeetilise jada üldliikme valem. Ja teine valem, mida meile päris tihti vaja, on summa valem. Et kui me tahame nüüd välja arvutada aritmeetilises jadas mingite liikmete summat, oletame näiteks, et meil on siin jada antud, eks ole, nii nagu seal on see 470 ja me tahame 100 liikme summat teada saada. No sel juhul on ju päris vastik lugu, kui me peaks hakkama neid ükshaaval liitma jälle. Ja siis summa valem on siis selline, et N esimese liikme summa. Kui me teame sellest jadast esimest ja viimast liiget, siis me saame natukene teha lihtsamalt. Võtame esimese ja viimase liikme, liidame kokku, jagame kahega ja korrutame liikmete arvuga. Nii, kui aga me viimast liiget ei tea, siis me kasutame natukene teissugust valemit, aga mõlemad annavad loomulikult põhimõtteliselt sama tulemuse.
aga sõltuvalt sellest, et mis meil parasti antud on, siis vaatame, mis valem meil mängu läheb. Ja see teine valem on siis selline. 2a1 liita n miinus 1 korda d jagatud 2 ja korda n. Ja võt, kui ma võtan selle sama jada ja ma tahan saada nüüd 100 liikme summat. No, ma võin ju teha niimoodi, ma nüüd näitan kahte viisi. Et kuna ma tean, et A1 on 4, on jah, eks ole, siis edasi jada vahe D, D on siin valemis, D on 3, siis ma võin ju teha ka niimoodi, et ma arvutan selle 100. liikme välja, siis ma saan arvutada selle esimese valemiga. Nii, arvutame ära 100. liikme. 100. liige on esimene liige, on 4, pluss 99 korda vahet. Otsa nüüd see valem. 100. liige on esimene liige, pluss 100 miinus 1 on 99 korda vahe. Aga vahe on 3. Nii, me saame 301, jah? Jah. Peaks tulema. Jah. Tuleb küll. 100. liige on 301. Paneme siia valemisse. Saame kätte 100 liikme summa. A1 on 4. Nii, viimane liige, 100. liige on 301. Jagame 2 ja korrutame 100. Ja niiviisi me saame teada siis esimese 100 liikme summa. No laseme selle nüüd arvutis läbi, vaadake palju see teil tuleb. Just nimelt tuleb. Nii, aga me teeme selle sama arvutuse nüüd ka selle teise valemiga lihtsalt, et näidata, et me saaksime sama tulemuse. Vaatame. 2a1. a1 on 4, 2a1 on 8. Plus 100 miinus 1 on 99. Selle korrutame vahega. Vahe on 3. Nii. Jagame 2 ja korrutame liikmete arvuga 100. Nii, vaatame, mis meil tuleb. Tuleb sama. Ja tuleb küll. No jah, ja peabki tulema, et ega sellest nüüd ei saa sõltuda vastus, et kumbad valemid me kasutame, sellepärast, et need mõlemad valemid on ju samaväärsed, need loomulikult annavad meile sama tulemuse. Nii, see jutt oli nüüd aritmeetilise jada kohta. Nüüd geomeetrilise jada kohta. Ma kohe räägin ka, siis me saame hakata vaatama nüüd eksam ülesandeid ja teisi ülesandeid ka. Võt geomeetrilise jada korral need valemid on natukene vastikumad. Nii, geomeetrine jada. Kõigepealt. Siin geomeetrilise jada korral on natukene võibolla sellised nüansid, mida peab nagu teadma, et ma räägin kohe nüüd ära, et siis meile tekki siin segadus. Ma panen siia kirja nüüd kolm jada, näiteks 4, 8, 16, nii. Vaat selline jada. Siis me näeme ju kohe, et uus liige saadakse nii, et eelmine arv korrutatakse 2. Ja seda märgitakse tegur. Tegurit märgitakse kuu tähega. Tegur on 2. Nüüd võib olla ka selline jada, kus need liikmed on hoopis teistpidi. 16, 8, 4, 2 ja nii edasi. Siis on tegur on, mitte on 2, vaid on 1 kahendik. Ja? Siis ma korrutan 0,5-ga. Kogu aeg eelmist arvu, et saada järgmine arv. Nii, 0,5. Ja nüüd kolmas on aga selline hoopiski. 2 miinus 4, 8 miinus 16, 32
no ja nii edasi. Ja võt, nüüd peab välja mõtlema, et millega ma nüüd korrutasin siis. Millega ma kogu aeg korrutan, et mulle märgid hakkavad siis niimoodi üle ühe, on plussid ja miinused, et mis lugu seal siis on? Miinusega korrutud. Ja see tähendab seda, et meil see arv, millega me korrutame, on miinus kaks. Mm-hmm. Aga on ju, kaks korda miinus kaks on miinus neli. Miinus neli korda miinus kahega, see on kaheksa. Kaheksa korda on miinus kahega, see on miinus kuusteist ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja on nii. Ja niimoodi ongi. Nüüd, ja nüüd on kaks valemid siis. Kõigepealt ka üldliikme valemid, kui ma tahan sellest jadast, kas siit, siit või siit, teada saada mingit liiget. Ja need valemid peab peas olema, muidu ei saa midagi nagu teha. N-is liige on A1 korda Q astmes N lahutada 1. Ja summa, N-liikme summa, on A1 korda Q astmes N lahutada 1 ja jagatud Q miinus 1. Vaat selline see lugu on. Nüüd ma toon kohe siis näite ka mõlema valemi kasutamise kohta. Vaat oletame, et me tahame sellest jadast, sellest teisest jadast, teada saada näiteks kümnendat liiget. No me näeme, et need jada liikmed lähevad järjest väiksemaks ja tahame nüüd kümnendat liiget. Siis ma kirjutan A10. A indeksiga 10 on A1. A1 on 16. Korda. Tegur. Tegur on 0,5. Eks üks kahendik. Astmes, aga astme näitaja on ühe võrra väiksem. 10 lahutada 1 on 9. Ja see tähendab, tuleb 16 korda. 1 astmes 9 on 1. Ja 2 astmes 9. Selle me võtame ära arvuti pealt. See tuleb meil 512. Mm-hmm. Nii, jagame 16, vaatame palju me saame, kui me 16 jagame 512. See tuleb meil 1,32. Yeah. Nii, 1,32 on siis see kümnes liige. Nii et, ja muide sellist jada, kus jada liikmed lähevad järjest väiksemaks. Ja mille korral see tegur on arvude pluss üks ja miinus üks vahel. Vaat selle jada kohta öeldakse ka, et see on hääbuv jada. Mm-hmm. Nii, et kui on selline termin, et siis me teame, et see on tegemist on hääbuva jadaga, ehk siis selle jada liikmed lähenevad siis arvule null tegelikult. Et mida rohkem me liikmeid sealt võtame, mida kaugemale me selle jadast nagu neist läheme, see siis seda pisemaks need liikmed lähevad ja kui me võtame juba lõppata kaugelt mõne liikme, no siis on ta praktiliselt null. Nii, ja nüüd läheme siis nende ülesannete juurde, kus me peame ära tundma. Vaat nüüd ongi ülend ülesannete juurde, see on kõige võibolla keerulisem esialgu. Ära tunda, et kas tegemist on aritmeetilise või geomeetrise jadaga. Ja kui me selle ära tunneme, no siis on juba päris lihtne. Ja võtame nüüd siis eksami vihikustid kohe. Ma ütlen kohe teile lehekülje. See on lehekül 29. See on see hästi pika tekstiga ülesanne. Ülesanne on number 3. Mm-hmm. Nii, lugege nüüd läbi seal. See algus, vaatake, rahulikult lugege läbi, siis me hakkame arutama, et mis siin saab.
Nii, hakkan vaatama. Näete, mingi perekond jälgis 1. jaanuarist 2013. Ma panen siia kirja ka. Nii, 1. jaanuar 2013 kuni 31. detsember 2014. Ja? Vaat sellel ajavahemikul vaadati siis, uuriti siis üle pere kulutusi toidule. Nii, ja siin on öeldud, vaadake nüüd, see teine lause ütleb ära, meil on aritmeetiline jada. On öeldud, selgus, et vaadeldud perioodil kulus perel igas kuus ühe ja sama summa võrra rohkem raha kui eelmises kuus. Ühe ja sama summa võrra rohkem. Nii. Järelikult on tegemist aritmeetilise jadaga. Ja. Nüüd, kui me hakkame vaatama seda punkt 1. Nii, palun lugege läbi ja nüüd mõelge, et kuidas me peame selle asja kirja panema siis. Meil on mis öeldud? Meil on öeldud, et esimese 3 kuu jooksul kulus perel toidukaupade ostmiseks võt nii palju raha. Ja. Aga meil on, kuna meil on tegemist aga aritmeetilise jadaga, siis me paneme kirja A1 plus A2 plus A3, mis tähendab siis seda, et see on 2013 aasta jaanuar, see on veebruar ja see on märts, 3 esimest kuud. Kokku läks 796,5. Nii, 796,5 eurot. Edasi. Ja nüüd vaadake, 2014 aasta märtsis. Nüüd te peate välja mõtlema, mitmes liige on 2014 aasta märts. Mitmes liiges see selles jadas on? See on 15. liige muidugi. Sellepärast, et 2014 aasta märts me oleme jõudnud juba uude aastasse. Yeah. Kõigepealt siin eelmises aastas, aastas 2013 on meil ju 12 liiget. Jaanuar, veebruar, märts, A12 on 2013 aasta detsember, siis tuleb jaanuar, veebruar ja märts, nii et 15. liige. 15. liige on aga meil antud ja näete, see on 285. Nii. Ja nüüd vaadake küsimust. Mida siis küsitakse? Küsitakse, et kui palju kulus perel raha? Kõige viimases kuus siis. Ja, see on A24, et selle me peame leidma. Nii et leian 24. liikme. Aga hakkame klaarima. Meil on siin näete kaks tingimust korraga, meil on tegemist võrrandisüsteemiga. Ja selleks, et ma saaksin mingisugust jadaliiget leida, mul on vaja teada jada esimest liiget ja vahet. Ja ma kirjutan siia jällegi teile siis jada üldliikme valemid. Seda valemit me kasutame. N-is liige on A1 plus N miinus 1 korda jada vahe D. On niimoodi. Ja ega siin midagi muud ei olegi. Kuulge, nüüd me peame selle süsteemi ära lahendama lihtsalt. Paremat midagi teha ei ole. A1 on A, lihtsalt A1, seda me muuta ei saa. Aga ülejäänud jada liikmed A2 ja A3 me paneme kirja A1 ja D abil. Sest vaadake, kui me niimoodi teeme, siis meil lõpuks jääb alles kaks tundmatut. Aga sellist võrrandisüsteemi, milles on kaks võrrandit ja kaks tundmatut, me oskame täitsa kenasti lahendada, me saame sellega täitsa hästi hakkama. Nii, järelikult polegi rohkem midagi siin vaja teha, kui asendame kõik need liikmed ära. Nii, paneme kirja siis A1 jääb A1, A2 on A1 liita D, A3 on A1 liita 2 teed
ja kokku on see kõik 796 ja pool. Mm-hmm. 15. liige. Nii, vaatame, kui enne on 15, siis 15. liige on esimene liige liita ja 15 lahutada 1 on 14. Ehk 15. Ja me saame, et A1 liita 14 vahet. See on 285. Ja nüüd ei ole meil midagi muud rohkem teha, kui me teeme selle võrrandisüsteemi lihtsalt korda. Alumise võrrandiga pole meil midagi teha, seal on kõik asi klaar. Küll aga ülemises võrrandis tuleb kokku lugeda, palju meil seal midagi on. 3A1 ja siis 3D. 3A1 pluss 3D. Ja see kokku on 796 ja pool. Nii, 796 ja pool. Ja all on A1. Liita 14 teed. On 285. Päris selge on see, et me saame sen ülemises reas mõlemad pooled kolmega jagada. Mm-hmm. Ma panen siia ka, et ma jagan mõlemad pooled kolmega. Ja siis ma saan A1 plus D. Ja nüüd teeme siis niimoodi, et jagame selle 796 ja pool. 796,5. 165,5. Jagame kolmega, tuleb 265,5. Yeah. 265,5. Ja nüüd vaadake alumist võrrandit. A1 liita 14 teed. On 285. Mm-hmm. Nii, nüüd on näete meil lineaarvõrrandisüsteem kõige sellise lihtsamal kujul. Ja tuletame mm-hmm. nüüd meelde. Missugused võtteid me teame lineaarvõrrandisüsteemi lahendamiseks? Asendus või siis liitmisvõtte. Jah, no tegelikult on need võtteid muidugi veel, aga nendest sellest piisab. Kumb võtte nendest kahest nüüd oleks parem praegu lihtsam? Asendusvõtte aga on tülikas. Me peame ühest avaldama, teise panema ja mm-hmm. seda ei taha teha. No, liitmisvõttega ja. Ja teeme liitmisvõttega, aga mitte me ei liida võrrandeid, vaid hoopis lahutame muidugi. Ja me võime ka lahutada, eks ole. Aga selle lahutamise mõte on ju selles, et kui me lahutame, siis me A1-des saame lahti. Ja. Nii, meil jääb alles D lahutada 14 D-d on miinus 13 D-d. Ja nüüd me teeme ära selle arvutuse. 265,5. Ja lahutame ära sellest 285. Miinus 19,5. Nii, miinus 19 ja pool. Ja nüüd on viimane samm. Jagame mõlemad pooled 13-ga. No, siin küll miinus 1,5. Tuleb 1,5, jah? Nii, et tee väärtus on 1,5. Nii, aga see on juba nüüd kõva samm edasi. Nüüd on meil teada, et iga kuu suureneb siis perekulu toidule 1,5 euro võrra. Nii, ja nüüd arvutame välja siis, kas, no võtame selle ülemise rea, arvutame selle abil välja A1. A1 on 265,5 ja lahutame D ära, lahutame 1,5. Ja kui me ära lahutame, saame 264, jah? Jah. Nii. Vaat nüüd on meil teada, et ma panen nüüd korraks see üles kirja, et me võibolla pärast siin vaja. On 264 eurot. Mm-hmm. Ja D vahe on 1,5 eurot. Mm-hmm. Aga mida me käes küsitakse? Küsitakse 24. liiget, ehk siis detsember 2014. Ja nüüd viimane rida. A24 on. Nii.
Pange nüüd selle valem järgi kirja, vaadake palju te saate. Ma sõin 2,9,5. Nii, no kontrollime üle. A1. A1 on meil 264. Plus. Nii, N minus 1. N on 24, 23 korda 1,5. Jah. Nii. Ja paneme siis kirja. 264 plus 23 korda 1,5. Nii, 298,5. On, jah? Jah. Nii, 298,5. No, nii. Ja see läheb lõpuks ka vastu. Ja nüüd, kuna me oleme esimese ülesande ära lahendanud, siis ei olegi rohkem mitte midagi, kui selle paneme me siis esimese punkti vastuseks. Nii. Nüüd vaatame teist küsimust. Mitu eurot kulus perel vaadetud perioodil siis keskmiselt ühes kuus? Aha. Kuulge, see periood on meil 2 aastat, jah? No on ju nii. 1. jaanuar 2013 kuni 31. detsember 2014. No see on 2 aastat. Nii, mida me peame saama siis teada keskmise kulu kohta. Kuidas me saame arvutada? Jagame selle kuude arvuga. Me peame kõigepealt ilmselt välja arvutama, palju selle 2 aasta jooksul üldse kulus. Raha. Jaa. Nii, me peame selle välja arvutama ja siis, kui meil see on teada, siis me saame ilusasti teha niimoodi, et me selle summa jagame 24-ga. Jah? Nii. Ma, kuna meil on andmed seal kõik olemas, siis ma kustutan siit selle asja ära, seda meil enam vaja siin ei ole. Ja nüüd on vaja meil kasutada siis summa valemit. Ja praegusel juhul me saame kasutada seda lühemat valemit, sest me teame ju esimest liiget, teame viimast liiget. Ja? Eks ole? Nii et ma panen siis kirja summa valemi kõigepealt. SN. Vaad eksami töös ka, kui te hakkate arvutama, siis te panete kõigepealt, eks ole, kirja, kõigepealt valemi ja siis teete arvutused. Ja. Summa on siis A1 plus AN jagatud 2 korda N. Ehk me saame 24 kuu toidu peale kulunud raha summa. A1, te arvutasid välja, see oli 264. Plus viimane on 298,5. Nii, selle jagame 2 ja korrutame kuude arvuga, aga meil on 24 kuud. Nii. Nüüd me saame teada, nii, 6750 eurot. Selle jagame 24-ga. Siis saame teada kuu keskmise ja keskmisi tavaliselt tähistatakse näiteks niimoodi. Võtate mingi tähe ja panete selle kriipsu peale. See on tavaliselt keskmise tähist. Ja paneme siis 6750 jagatud, tehtiva kirjutama, siis on kohe näha.
jagame 24-ga. Noi valime samm. 81,25. Mis asi? 281,25. Nii, 281,25, jah? Nii, kuna me mõõtühikud siin ei kasutanud, siis paneme selle eurot siia sulgudesse, jah? Nii, selge, näete, me saime selle kuu keskmise kulu saime teada, et tuli meil siis 281,25 ja nüüd tuleb siis kolmas punkt ära teha. Nii. No ja kas me siis saame selle viimase kolmanda punkti? Siin on nüüd siis küsimuseks ole, et mitme protsendi võrra oli 2014 aasta detsembri kulu suurem kui 2013 aasta jaanuaris, jah? No ega meil midagi muud siin teha ei ole. 2014 aasta detsember. Nii, võtame selle, see on suhe nüüd siin. Võtame selle kulu 298,5 jagame jaanuari kuluga 2013 264 on ju nii, jah? Ja korrutame 100% ja vaatame, palju meil tuleb üle 100%. Et see, mis on üle 100%, see ongi see juurde kasv. Nii et meil tuleb see 298,5 jagame 113. Nii. Jah, ja see, kui ära arutate, tuleb 113,1%. No paneme ligi kaudu. Et ma siis võtan selle täpse võrduse siit maha. Nii, ligi kaudu 113,1%. Aga see tähendab siis seda, et kui meil 2013 aasta jaanuari kulu on nagu 100%, see, siis nüüd on kasv on 13,1%. Nii palju on juurde tulnud. No, mis sa nüüd ütlete? Kas see ülesanne ei olnud väga keeruline, eks ole, aga seda arvutustööd on päris palju. Jah. Yeah. Nii. Aga see ülesanne muidugi oli siis selline, et siin pidi siis ainult mida tegema. Pidi kasutama aritmeetilist jada, et siin geomeetris jadaga nagu midagi tegemist ei olnud. Nii et mõnikord ongi nii, et kas mõlemad jadad ei ole alati. Aga noh, mõnikord on jälle. Näiteks järgmine ülesanne on meil selline, kus meil on mõlemad jadad. Nii aritmeetiline kui geomeetrine jada. Ja siis me peame muidugi ära tundma kõigepealt, et millal mingi jadaga on tegemist, eks ole, muidu me oleme hädas. Ja nüüd vaatame, see ülesanne on lehekülg 31 ja ülesanne 4. Nii, lugege rahulikult läbi, mina panen siin nüüd uue lehekülje ette. Nii, nüüd hakkame siis vaatama, et mis siis toimub. Mis siis toimub? See on siis geomeetiline jada vist. Nii, ja nüüd hakkame aga nüüd hakkame vaatama, et näete kokkuostuperioodil esimesel nädalal
osti se firma, niin paneme kirja, esimene nädal. Osti se firma 1250 kilogrammi marja. Mm-hmm. Ja mis edasi saab? Igal järgmisel nädalal 20% võrra rohkem kui eelmisel nädalal. On ju nii? Mm-hmm. Yeah. Kuidas me saame teada järgmise nädala? Nii. Teine nädal, kuidas me saame teada, mis me, kui on nüüd öeldud, et 20% rohkem, siis selle 1250 me peame korrutama mingi arvuga. Vaat see ongi nüüd see, kui me räägime siin geomeetris jadast, siis me räägime tegurist. Mm-hmm. Nii, mis arv see on? 20% kandega. No, me võime teha siin kahte pidi. Me võime teha niimoodi, et me leiame 20% sellest arvust ja liidame juurde. Uh-huh. No, see oleks nagu kõige selline kõige kindlam värk. Nii, 20% on 20 sajandikku. 1% on 1 sajandikku. Ja korrutame 1250-ga. Nii, uh-huh. Tehke see tehe ära, siis me saame kohe teada, palju me juurde paneme. Kaksada viiskümmend kilo. Nii. Siis järelikult tuleb 250 kilogrammi. Ehk me saime teada, et see on kokku siis 1500 juba. Ja? Mm-hmm. 1500 kilogrammi. Me oleks saanud see, et nüüd on mul siin kilogramm puudu. Ma teen, kirjutan korralikult. Võtan siit maha. Ja panen siis 1500 ja panen sulgudesse. Mõõtühikudega tuleb korralikult kirjutada. Nii, 1500 kilogrammi. Aga me tegime nüüd kõige pikemal viisil, mis üldse võimalik nagu on. Aga mõistlik oleks teha muidugi niimoodi, et kui 20% tuleb juurde, siis ma selle arvu, 1250, korrutan lihtsalt 1,2. Mm-hmm. Üks on 100% ja 1,2 on... Ja nüüd kontrollime ära, kas tuleb sama. 1250 korrutame 1,2. Tuleb 1500, tuleb küll. Ja. Nii. Nüüd. Mis siis kolmas nädal on? Kuna meil on kokku 4 nädalat, siis me ei hakka üldse mingit väga keeruliseks asja ajama. Teeme lihtsalt järjest ära. Kolmas nädal. Selle 1500, mis nüüd siin oli, korrutame jälle 1,2. Ja neljas nädal, mis on ka viimane nädal meil kokku, siis me teeme niimoodi, et selle arvu, mis saame, korrutame jälle 1,2. 1800 siis korrutame 1,2. Nii, kas siit tuli 1800 või? Jaa. Nii, 1800 kilogrammi. Ja selle korrutame siis 1,2. 2160. Nii, 2160. Ja mis küsimus, näete kui vähe, meil oli neli sellist, ütleme niimoodi, et hästi lihtsalt tehet, et meil ei ole siin, tähendab eksamilasõnete puhul ongi selline kirjutamata reegel, et ega me ei pea kasutama geomeetrisjada valemid, kui me saame lihtsamalt teha. Mm-hmm. Miks me peaks kasutama, sest meil on nädalaid nii vähe, kui meil oleks öeldud, et näiteks on 10 nädalat, no siis oleks juba asi natukene hullem, eks ole. Siis peaks nagu, no oleks vähelt mõistlik teha. Aga praegu ei ole vaja seda. Mm-hmm. Nii, liidame kokku, saame teada. Nii, paremis kirja. Kokku on siis kokku 6900
palju saite? 60 kilogrammi. No selge. Nii, see läheb ka vastusesse. Nüüd vaadake edasi. Näete. See on nüüd esimene pool sellest ülesandest, nüüd teine. Lugege see tekst läbi, siis te saate kohe aru, et mis värk seal on nüüd. Millega siin tegemist võib olla. See on aritmeetiline jada. Nii, just nimelt. Seal on tegemist aritmeetilise jadaga ja nüüd vaatame, mis siis on. Mis siin on nüüd? Me teame, et A1 on 941. Nii, A1 on 941. See on siis meil, näete, kokku, aga me teame ka kokku müüdi ära nii kui palju marja. Esimene nädal müüdi nii palju. Igal nädalal müüdi ühe ja sama koguse võrra vähem. Nüüd see tee, me teame, et jada vahe on meil puudu. Aga me teame, et see tee on meil negatiivne. Vähem. Yeah. Nii et me liidame kogu aeg juurde nagu negatiivse arvu. Nii. Ja mitme kilogrammi võrra vähenes siis marjade müük igal nädal, saad seda teed jada vahet. Me küsimegi. Kui kõik marjad müüdi ära 10 nädalaga. N on 10. Ja see kogus, mis ära müüdi 10 nädalaga, on meil ju antud. See on 6260. On, jah? Nii. No, ega siin saab ju ka niimoodi hakata, et noh, vaatame, mis siis tuleb. Aga siin on katsetamisega nii ja nii leian selle jada vahe. Et siin me nüüd enam siis ei saa katsetamisega eriti teha. Paneme kõigepealt summa valemi kirja. Vaatame. Nii. Summa valem, kõigepealt üldiselt valem ja siis paneme tähed sisse. 2A1 liita N-1 korda T jagatud 2 korda N. Ja nüüd paneme need arvud. 6260. Kaks A ühte. 2 korda 941. Plus. Kuna me nüüd enni teame, enn on 10, siis tuleb 9 korda T. On ju nii. Jagame 2. Ja kordame 10. Nädalaid on ju 10, eks ole? Aga nüüd te saate aru, et siia tekis nüüd üks väike võrrand D suhtes. Näete, D on meil teadmata. Kõigepealt nüüd pange tähele, siin on 10. Selle 10 ma võiks ka niimoodi kirjutada, et paneks siia sulud ümber ja 10 siia järele. Ja siis selle 10 jagaks 2, saaks 5. On nii. No 10 jagatud 2 on 5. Jah. Meil tuleb selline võrrand. 6260 on 5 korda. Nii, võtse 10.25 ja sulgudes on 2 korda 941 plus 9 teed. Nii, nüüd tuleb siin sulud lahti teha, ega see midagi paremat ei ole teha. Jätame vasaku poole rahule, korrutage ära. Ja 9 korda 5 on 45 teed. Ja vaadake, kui te selle tee nüüd välja arvutate, siis saame tee teada. Nii, arvutage see ära, vaadake. Jaa.
sain 70. Nii, kas ta tuleb 70? Kuidas selle märgiga see lugu on? Ma millegi pärast arvan, et see peaks olema, see on, kuna me siin enne kirjutasime ka. Miinus 70. Mm-hmm. Ja. Me panime siin just enne, sellepärast just tähelepanu juhtimiseks panime kirja, et see vahe peab olema negatiivne. Nii, aga see on täiesti õige. D on miinus 70 ja see tähendab nüüd siis seda, et iga nädal vähenes marjade müüksid 70 kilogrammi võrra. Mm-hmm. Kas see loom, kes seal äält teeb, on pisikene? Jah. Yeah. seda on tunda või kuulda, jah. Et mul endal on ka selline, siis ta, kui ma mõnikalt matemaatikas räägin, siis ta hakkab purri äält tegema, tulle meeldis. Nii, jah. Et sellised väiksed karvased elukad on, nad, kes hästi peab. Nii, kuulge, aga nüüd võtame siis teie järgmise ülesande, mis on lehekülg 33. Ja vaatame, mis sealt saab. Lehekülg 33 ülesane 4. Jah. Nii, lugege läbi, mõelge korraks. Seal on kaks sellist küsimust. Esimene on nagu suhteliselt hea. Ja teine on selline natuke vastikum, et siis vaatame. Jaa, mul on seda pilates. No nii, hakkame vaatama. Meil on teada aritmeetilise jada. Nüüd hakkame vaatama, huvitav. Kolmanda ja seitsmenda liikme summa. See tähendab seda, et kui on aritmeetilise jada, okei, jätame meelde. Kolmas liige plus seitsmes liige. Mm-hmm. 350. On 350, jah. Ja nüüd olge tähelepaneliku vaadake, mis edasi saab. Ülevarandisüsteemi. Oot, aga nüüd vaadake. Viienda ja neljanda liikme vahe. Kas see teile midagi ei ütle? Et, ma panen kirja mõne. Jah. See kahanes 35 võrra siis suurenes. Nii, 2, 4, 6, 80. Vaadake, teil on öeldud, viienda ja neljanda liikmine, kui ma sellest viiendast lahutan neljanda, siis ma saan kätte ju jada vahe kohe. Ja mul on kohe teada, et ma võin kirjutada, et vahe on, mis asi siis, viies liige lahutada neljas liige. Ja see on mulle antud ju, seal on öeldud. Näed. Seal on vahe 35. Aga nüüd, nii nagu ma enne ka teile rääkisin, et kui meil on suvalised jadaliikmed, siis need suvalised jadaliikmed me paneme kirja esimese liikme ja D kaudu. Mm-hmm. Ja mis siis saab? No, A3. A3 on siis A1 plus 2 teed, eks ole, on ju nii, kolmas liige on esimene liige plus 2 vahet. Seitsmest liige
on aga A1 liita 6 vahet. On ju nii? Mm-hmm. Eks ole? Vaat need, et see on ju siin kolmas liige. Ja A1 liita 6 teed on veel 7. liige. Aga nende summa meil antud, see on 350. Ja kuna meil õnnestus välja raalida nüüd see kohe, et jada vahe on 35, ilma võrrandisüsteemi lahendamata, me saime teada. No siis me panemegi selle D asemele 35 ja saame A1 siit välja arvutada. A1 plus 2 korda 35 on 70. Plus siit tuleb siis A1 on teadmata, seda me ei tea, aga 6 korda 35. 210. On 210. No võt, ja nüüd kokku see värk on kõik 350. Mm-hmm. Nii, liidame kokku. No sain, et A1 on 35. Ja nüüd ongi see naljakas lugu selle ülesandega, jah, et 35 on siis esimene liige ja jada vahe on ka 35. Et need arvud, mis sealt lähevad, on esimene arv on siis 35 ja me liidame ka nüüd 35 juurde, saame siis 70, siis paneme 35 juurde on 105, noh ja nii edasi, ja nii edasi. Mm-hmm. Nii, et meil õnnestus see välja võluda seal. Nii, nüüd vaatame. Arvutage selle jada 9. liige ja esimese 9 liikme summa. No selge. Nüüd enam jälle tohiks olla probleemi, sest meil on vajalikud asjad olemas. Mm-hmm. Aga vajalikud on meil A1 ja D. Mm-hmm. A1 on 35 ja D on meil selles jadas ka 35. Ja nüüd me saame siis panna kirja, et 9. liige. 9. liige on A1 plus 8 vahet, on ju nii. Mm-hmm. Sest no, kui ma lähen ühe vahe, teise, kolmanda, neljanda, niimoodi lähen. 8 vahet. Nii, arvutame ära, palju meil tuleb 9. liige. Nii, no nii, ma ei hakka seda üle arvutama, aga ma loodan, et see on niimoodi. Nüüd küsitakse esimese 9 liikme summat, aga pange nüüd tähele. Meil on ju olemas esimene liige ja 9. liige. Me saame mm-hmm. kasutada, ma panen korraks selle lühikese valemi siia teile silmade ette kahe niimoodi. See on näete, esimene liige plus viimane liige jagatud kahega korda liikmete arv. Mhm. Ja me saame 9 liikme summa. Esimene liike 35. Viimane liike. Aga 9. liikme ju arvutasime ära, see oli 315, jah? Mm-hmm. Nii. Selle jagame kahega ja korrutame 9-ga. Nii, 1575. Ja nüüd te saate siis see tagantpoolt on need vastused ju ka olemas, eks ole? Et vaatame, 2017 aasta teine osa, neljas ülesanne. Kohe vaatame, et kas me tegime õigesti kõik. 2017 teine osa. Nii, 1570, 3. Kas te saite 1575, jah? Ja. No, igal juhul selle me saime tehtud. Mm-hmm.
No niin, nyt vaatamme teistä kysymystä. Mutta se on nyt natukene vastikkoinen ja keerullisen märksin. Mä voitan siitä kustuttaa vähän, meillä on nyt kaikki nyt asiat mitä olemassa. Niin, kuidas me saamme selle nyt panna siia kirja, et üks jada liige moodustab 10% 10 siis sellest n liikme summast. Mm-hmm. Mingisugune n-is liige moodustab 10% n liikme summast ja vaat nüüd on meil vaja tekitada selline võrdus, mis ei ole kõige lihtsam. Nimelt, ma panen korraks kirja mõlemad valemid. Üldliikme valem, a-indeksiga n. on A1 plus N miinus 1 korda D. Nii. Ja N esimese liikme summa. Ma võtan selle pika valeme, kuna me ei tea viimast liiget praegu. Sellepärast, et meil, noh, see enam ei kõlba. Meil ei ole mitte 9 liiget, meil on mingi suvaline koht. Nii, 2A1 plus N miinus 1 D. Jagatud 2 korda N. Ja nüüd on öeldud, et see arv, see A-indeksiga N, moodustab 10% sellest. Aga me peame siin ilmselt siis need arvud sisse panema, mis meil on. A-indeksiga N me ei tea. See on meil teadmata. Nii, ma panen kirja. A-indeksiga N me ei tea. A1 on ju 35, eks ole? On? Jaa. Selle me arvutasime ära. A1 oli 35. Plus n lahutada 1 korda d. N jääb sisse meile. N miinus 1 korda 35. Nii, teeme siin sulud lahti ja koondage ära, vaadake, mis te sealt saate. Plus 35 n miinus 35. Siis. Aga seal saab koondada siis. Mis seal alles jääb? No, kui meil tuleb siit 35... Plus 35 enni. 35 enni jääb alles. Jaa, 35 koondud ära, 35 enni jääb alles. Nii. Nüüd on meil selle A-indeksiga enniga nagu asi klaar. Summa, paneme nüüd summa valemisse ka arvud sisse, vaatame. Nii palju, kui meil neid on. Siis SN. 2A1. No A1 on meil 35. Mm-hmm. 2 korda 35 on 70. Plus n miinus 1 korda 35. Jagatud 2 korda n. On, jah. Mm-hmm. Teeme selle nüüd nii palju lihtsamaks, kui siin annab teha. No, siit ülevalt võtame siis sulud lahti. Ja siis jääb 35 plus 35 enni. Nii, siit jääb 35 plus 35 enni. Ma ei jää, ja küll, las olla. Jagatud 2 korda enni, jah? Mm-hmm. Nii. Ma hea meelega teeks isegi veel niimoodi, et ma võtaks siit 35 sulgud ette. 35 sulgud ette, siis jääb 1 liita n. Ja selle n-i, mis on siin päris murru tagama, sa tooks selle murrujoone peale. Mm-hmm. Ja korrutaks 2. Või vabandust, jagame 2, siin on see 2. Mm-hmm. Nii. Nüüd
Nüüd on meil siis eeltöö ära tehtud ja nüüd meil on vaja siis see võrdlus kokku kirjutada, et mingisugune jada liige, A indeksiga N, moodustab 10% summast. Ehk meil tuleb siis selline võrdlus, et see jada liige, see 35 N, vaat mis siin on, on moodustab 10% summast, aga 10% on 1 kümnendik. Järelikult tuleb 1 kümnendik korda see summa. 35, 1 liita n ja korda n ja jagatud kahega. Miks ma selle 35 tahtsin võtta siia sulgud ette, see paistab nüüd kohe välja. Vaadake, ma saan selle võrduse mõlemad pooled nüüd jagada 35-ga, sest 35 on siin tegur ja 35 on siin ka. Mm-hmm. Ja kui ma seda teen, siis tuleb mul selline võrrand. N on, no 10 ja 2 on korrutamisel 20. Yeah. Nii, 35 taandus siit ära ja alles jäi 1 liita N korda N. Ehk n-i ruut liita n. Ja. Ja nüüd ma kasutan siin võrdepõhiomadust, ühtepidi ja teispidi korrutis. Ja siit ma saan n-i ruut plus n. N-i ruut plus n on 20 n-i. Ja. Toome üle. N-i ruut miinus. Nüüd tuleb miinus 19 enni, jah? Mm-hmm. On 0. Jah. No ja siit see ruut võrrand tuleb ära lahendada ja siit midagi on keerulist ei ole. Sain siis, et x1 on 19, x2 on 0. No, seal ei ole nüüd x-id, seal on n-id, eks ole? Ja seda ei, seal ei tohi nagu valesti kirjutada, aga muidu on lahendid on õige, tõesti. n1 on 0 ja n2 on 19. Nüüd, no see 0 ei sobi meil, eks ole? Mm-hmm. Sellepärast, et no, mida see n võrdub 0-iga siis meile tähendaks? Kuna n näitab jada liikme järjekorra numbrit, siis jada liikme järjekorra number ei saa ju olla, eks ole, et ta ei saa mingi komadega arv olla, meil on 10 murta ei saa olla ja ta ei saa olla ka kindlasti ju siis nullega negatiiv, no on nii. Mm-hmm. No, aga 19. 19 tähendab mida, et meil on tegemist 19. jada liikmega. Ja kui me tahaks nüüd hakkada arve kontrollima, aga me praegu ei hakka seda tegema siin, te võite pärast selle üle kontrollida, aga see on õige. Et 19. liige selles jadas on täpselt arvuliselt 10% esimese 19. liikme summast. Mm-hmm. Oot selline lugu on seal. Nii, ja nüüd võtame siis ühe riigeksam ülesande, mis oli natuke nüüd hiljem, mis oli eelmisel aastal, eelmisel kevadil. Ja kohe otsin üles. No põhilised need ülesanded ongi aritmeetilise jada kohta, geomeetilise jada kohta on neid vähem, aga noh, mõni on. Nii, lehekülg 38 ülesande 2. Mm-hmm. Ja seal on teil antud
Meil on antud jada liikmed 7, 11. 335 on võetud, antud siis viimane liige. Nii et siit on võetud siis ühest jadast on välja võetud üks hulk liikmeid. Ja nüüd küsitakse, vaadake mida. Kõikide liikmete summat? Summat, jah. Me peale vaadates saame kohe ära öelda, et jada vahen kui palju? 4. Jada vahen 4. Me ja teame A1 teame, see on 7. Me teame viimast liiget. Viimane liige on 335. Ja. Nüüd selleks, et summat arvutada, on meil vaja teada ühte olulist asja, meil on vaja teada liikmete arvu, eks ole? No nii, ja nüüd mõtleme, aga liikmete arvu me saame ju teada üldliikme valemi abil, eks ole? Ja. Nii, nüüd pange palun kirja see üldliikme valem täpselt nii nagu ta ongi, esi originaalis, ehk siis pange tähtedega kirja. See on siis AN on 4N plus 3. Nii. 4N plus 3. A-indeksiga N. Aga meil on see teada, jah? Mm-hmm. Meil on teada, et see on 335. Mm-hmm. Aga siit me saame siis ilusasti teada nüüd N-i. Mm-hmm. 4N-i. Viime selle 3 üle. Me saame 332, jah? Mm-hmm. Ja kui te mõlemad pooled? 83. Nii, järelikult selles arvujadas alates 7 kuni 335 on meil siis 83 arvu, 83 liiget. Nii, ja nüüd me tahame siis leida summat. Me saame teha seda loomulikult selle lühikese valemiga nüüd. Mm-hmm. A1 on meil 7. Viimane liige meil on siis 335. Selle me jagame 2 ja korrutame liikmete arvuga 83. Ja teeme ära. Arvutame selle summa välja. Ja noh, tõsi, see ülesanne oli ka 5 punkti ülesanne, nii et siin midagi sellist keerulist ei olnud. Sain 14183. Nii, nüüd vaatame, mis see vastus seal taga on antud. 2020. Ja, see on õige. Nii, 14193. Nii, noh, see näete sabis, jah? Et see 2020 ei olnud keeruline. Nii, ja nüüd me teeme ära veel ühe ülesande, mis on ka nagu jada ülesande, aga nagu jälle ei ole ka. Et mõnikord on nii, et mõne ülesandega noh, võta või jätta, et mis ta siis nagu lõpuks on, et teda võib liigitada siia ja sinna. Lehekülg 36 ülesande 3. Yeah. Okay. Mm-hmm. Nii, lugege rahulikult läbi.
Nyt vaatame. Se on niin maru kummallinen systeem siis pilätite myymiseksi. Et se on kõigepealt siis on selline systeem, et kõigepealt myyäkse 5 esimest pilätit ja myyäkse mingi hinnaga. Mm-hmm. Niin. Ja siis järgmised 5 pilätit on eurovõrra kallimad, eks ole? Mm-hmm. Niin. Siis järgmised 5 on jälle eurovõrra kallimad. Mm-hmm. Ja kokku myyäkse 25 pilätit. Yeah. Niin. Ja nyt ma paneks siis märgiks niimoodi, et pilätit 1-5. Need kõik maksavad x eurot. On. Ja. Piletid 6-10. Kõik nad maksavad x plus 1 eurot. Mm-hmm. Piletid 11-15. Need maksavad on veel 1 euro võrra kallimad, ehk x plus 2 eurot. On nii. Ja. Edasi 16-20. On veel. Euro kallimad. X plus 3 eurot, jah? Mm-hmm. Ja piletid 21-25 on veel euro kallimad. Mm-hmm. X plus 4 eurot. Nii. Nüüd kuna neid piletid, igat piletid on 5 tükki, mm-hmm. siis me raha saame, vaat nende piletite eest, me saame 5x-i plus. Siit me saame 5 korda x plus 1. On ju nii? Mm-hmm. Siit me saame 5 korda x plus 2. Siis saame 5 korda x plus 3. Ja siit saame 5 korda x plus 4. Ja kui palju siit raha siis kokku saadi nende viletite müügist? Vaadake, teil on see summa antud seal. See on 5. Nii, nende piletite müügist teeniti kokku 155 eurot. Mm-hmm. Eks ole? Ja nüüd küsitakse, et kui palju maksis siis kõige odavam pilet sellele bussile siis? No aga kõige odavam pilet maksis ju 1 eurot. Mm-hmm. Nii, ja saate aru, siin. No, idee poolest on muidugi jah, aritmeetiline jada just kui, aga no, te saate aru, et me saame ühe, see on nagu 7. klassi ülesanne, kus on võrrandi koostamine. Selle võrrandi me koostasime, näete, väga lihtsalt ära, me märkisime üles ära need. Ja nüüd palun tehke siin sulud lahti. Kas ma võin viiega jagada või? Muidugi võib, ainult et, noh, võiks see, jah, kui te jagate viiega, siis kõik igalt poolt läheb 5 ära. Ja. Jah. Seal on x liite, x plus 1 liite, x plus 2, x plus 3, x plus 4. Ja parema poole jagate ka. Viiega saate 31, jah? Sain, et x on 4,2. Nii, see on õige vastus teil. X on 4,2 ja see tähendabki seda, et selle bussi kõige odavam pilet maksis 4,2 eurot. Neid pileteid müüdi 5 tükki ja siis järgmised olid euro võrra kallimad ja näete, nüüd vaadake. 4,2 eurot, siit on 5,2, 6,2, 7,2 ja 8,2 eurot. Ja? Mm-hmm. Et noh, ega see nüüd mingi eluline ülesanne ei ole, ühegi bussi peale keegi piletid niimoodi müüma hakata ei saa, sellepärast, et see oleks lihtsalt absurdne.
aga no iseenesest võib ju firma mõelda välja igasuguseid asju, ainult et kas keegi ka reaalselt siis seda sellise bussifirma teenust kasutab, on muidugi omaette teema. Nii, ja nüüd võtame ühe ülesande veel, mis on küll kitsa matemaatika ülesande, aga see ei tähenda midagi, sest et noh, siin need ülesanded võivad olla täpselt niimoodi, et see kitsa matemaatika ülesande, vaatad, on meil keerun, see oli ju laia matemaatika ülesande, mida me tegime praegu. Yeah. No nii, aga kitsa matemaatika ülesande võib olla isegi natuke vastikum. Ja see ülesande on leheküljel 46 ja ülesande 4. Nii, leheküljel 46, ülesande 4. Palun lugege see tekst läbi, vaadake. Jaa. No nii, me siit vaatame, mis me siis saame. See on 25 ja 795. Jaa, nii et see D on meil kohe antud ja tavahenete antud, see on 25. Ja seitsmes liige on meile ka antud. 195. Jaa, see on 195. Ja tänu sellele, et need andmed on olemas, me saame kätte muidugi jada esimese liikme nüüd. Nii. Vaadake, seitsmes liige on esimene liige pluss mitu vahet? Kuus teed. Jah, kuus teed, kuus vahet. Nii, siit arvutame A siis A1 välja. A1 on seitsme, A7 ja lahutada kuus teed. Nii, pange siia arvut sisse, arvutage see A1 ära. Elikend viis tuleb, jah? Jah. On. No, 7. 195 ja lahutame ära 150. Jah. Nii, see tuleb 45. Nüüd vaadake, aga see teine küsimus on natuke vastikum, eks ole? Isegi laial sellist küsimust ei olnud praegu siin. Nii, et... Mitmes selle jada liige ületab esimesen arvu 5000 ja tuleb siis see jada liige välja arvutada. Mitmes jada liige. Nii, järelikult meil on vaja nüüd panna kirja üldliikme valem. A indeksiga n on A1 plus n miinus 1 korda d. See asendame nüüd A1 ja d ära. Ja siis me saame selle üldliikme valemi kätte. Nii, pange siia nüüd ja tehke see nii lihtsaks, kui vähegi annab. Okei. Ma sain AN võrdu 25 enni miinus 20. 25 enni miinus 20. Ei usu. Sellepärast, et meil A1 on 45. Ja. Aga kui ma panen enni asemel ühe, siis ma saan hoopiski 5. Kas seal ei pea mitte olema plussmärk? Kontrolliga üle. Siis ta klapiks. Aga ma kontrollin siis seitse. Jaa, plussmärk jaa muidugi. Jaa, aga ja. See ongi nüüd see koht, ma panen nagu üümärgi ka, et te alati vaadake, kui te olete selle valemi kätte saanud, vaadake, et kas A1-ga ja A7-ga, kas ta klapib nendega, panete enni asemele 7, vaatate, kas klapib, nüüd klapib küll, okay, tõesti, ja A1-ga, aga
kohani näha, et seal on kohe märgi viga. Nii, aga nüüd on olemas ja see pidi olema, küsimus oli missugune, et mitmes jada liige on suurem kui 5000, jah? Jah. Siis me peame ära lahendama ühe võrratuse. 25 senni plus 20 on suurem kui 5000. Jah. 25 senni on suurem kui, nüüd selle 20 viime üle, me saame 4980, jah? Jah. Jagame mõlemad pooled 25-ega. Eks ole, me jagame alati selle arvuga, mis selle ees on ja vaatame, me saame, et n on suurem kui. Nii, 99,2. 199,2. See tähendab seda, et see jada liikme järjekorra number peab olema suurem kui 199,2. Nüüd öelge, ja see n tärniga, eks siis see meile sobiv arv on 200. On ju nii? Yeah. Sellepärast, et järgmine arv, mis on esiteks naturaalarv loomulikult ja mis on 199,2 suurem, see on 200. 200 liige. Ja nüüd küsitigi teie käes ka, et kuulge, et mis arv see on, ja? Et leidke. Aga nüüd ei ole meil enam väga raske seda teha. 200 liige, kuna te olete üldliikme valem ja välja arvutanud, näete, olemas. Siis paneme 25 korda 200 ja liidame 20 juurde. Nii, 20. Ja kohe vaatame, see oli nüüd 2017 oli, ja 2017 neljas ülesanne. Mis te saite selleks arvuks? 5020. 5020 on õige vastus ka. Nii, nii et näete, saimegi kätte. Nüüd, mis ma teile veel siin selle jadate teema juures soovitan, et palun võtke nüüd need ka need kitsa matemaatika jada ülesanded, et osad ülesanded seal alguses on väga sarnased nendega, mida me täna juba alguses tegime. Et kui teil on nüüd aega ja tahtmis, siis lihtsalt harjutamise mõttes lahendage nad läbi, teil on vastused seal taga olemas, te saate kohe vaada. Sest et nagu te selle ülesandega praegu tähele panite siin, selle viimasega, et võib olla niimoodi näiteks, et see kitsa matemaatika ülesanne ei ole sugugi kergem, eks ole, võrreldes siin selle laia matemaatika ülesanne. See raskusastme vahe on selline, kuidas ma ütlen niimoodi, et ei ole nagu väga, väga selgelt paigas alati. Ja see on väga individuaalne, et kuidas, mis on ühe jaoks keeruline ja mis nagu teisele jälle lihtne. Nii, aga need asjad vaadake üle. Nüüd, kas me lepime teiga kokku ka järgmise tunni aja? Jah. Kohe vaatan, et mis see... Mis see olla võib? Nii, mida te ise siin nüüd välja pakute? Sellel nädalal mingit aega siis, mis seal sobib? Ma saan välja pakuda ainult laupäev või pühapäev. Et mul on teised päevad kahjuks on kõik juba. Jaa, okei. Mis kell laupäev või pühapäev? Nii. Ma võin teda pakkuda näiteks, kas teile õhtupoolikul sobib? Pühapäeval mitte. Aga laupäeva mõtlen praegu. Jaa. Ma võin pakkuda näiteks teile pühapäeva hommikupoolikul kell 10. Jaa, võib küll. Nii, aga siis panemegi niimoodi. Nii. Ja ma tegelen nüüd selle asjaga, et ma saan teile ära saata siis selle või need linkid, aga ma panen nad, peab kahjuks jah panema YouTube'i sellepärast, et muidu, seal tahab mingi koodi ja need, seda koodi nagu ei lase suvalist arvutis selle kasutada, et oluline on see, et saate vaadata. Ja. Nii. Aga siis,
Aga siis selge, selleks tänaseks siis meil kõik ja kohtume siis pühapäeva hommikul, eks ole? Nägemist. Olgu, kõike head, ilusat teile.